Mano, At, uji kau markas baru kito ni? Wih, mantap, Bang. Mantap lah. Dak kelokal lah, terdeteksi oleh siapo tuh yang gondrong-gondrong itu? Sejuk pulo sini tempatnyo, Bang. Iyo, kebonnyo luas, gampang nyari duit. Yo, kamu kebonnyo, Bang? Bukan lah, gilo. Dari mano aku duit? Bang, bunyi belakang, Bang. Iyo, At, eh. Jangan-jangan ini ladang pembantaian, At, dulunyo, At. Mano pulo kamu surveinyo, Bang? Dak pacak, At. Aku survei tanpa perantara ini, At. Iya. Eh, kawin jaku siapo tu? Apo gawe kau sini? Nyabut buah koplo nah, Kak, buat organ kagek malem. Nak gilo kau ni buah koplo, cempokak ini nih, kurang kau minum tuak. Kau main markas kami, kon. Bang, apo kau, Bang? Nah, lokak nambah ke markas ni. Pergi ya.